terbentang, laut yang membiru, ombak berlari-lari, ditiup sang bayu, burung-burung berkicauan, damainya negeriku. Tanah subur dan indah, banyak tanaman, hasil minyak yang banyak, kayanya negeriku. Berbagai suku kaum dan berbilang bangsa, ramah penduduknya, berbudi bahasa. Kau rampas segalanya, kau hancurkan khazanah kita, kau rampas semua, kau musnahkan maruah bangsa, kau relakan jiwa tergadai, tanah moyang kita terpadam india, anak cucu kita. Pentingnya kita mengubah Sabah bukan mengubah daripada wajahnya, sifatnya, pemerintahnya. Itu yang kita perlu ubah untuk pastikan agar warisan anak bangsa kita, negeri Sabah, bukan hanya haknya dapat kita pertahankan, tapi warisan anak bangsa Sabah yang berbagai budaya, berbagai anutan bangsa, kekayaan yang diberikan oleh Tuhan ini akan dapat dipelihara untuk dapat dirasa dan dinikmati oleh cucu dan anak-anak bangsa kita di masa yang mendatang. Tidak ada artinya negeri Sabah membangun dengan bangunan yang tinggi pencakar langit, tapi hanya manis dipandang mata, bukan milik orang Sabah. Sabah kita ubah, Sabah kita punya.